Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte slime çorbası yapacağız. İstersen başlayalım. En büyükten başlayalım mı? Bu zaten arkadaşlar bizim slime çorbamızdı. Gördüğünüz gibi. Böyle büyük bir şey. Bizim slime çorbamızdı zaten. Ben bunu yapmıştım arkadaşlar. Ama şu an videosunu atmadım. Atacağım. 1 ve 2 diye. Evet. Şimdi Tamam dur, boşluk oldu. iyicene göster arkadaşlara. Bunu Arkadaşlar, da video çekmedik arkadaşlar. Daha demin yaptık. Evet, az önce yaptık. Hızlı hızlı göstermeyelim ha. Açma bir dur, bırak bunu sen. Ha. Göster, oyna bununla biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel. Çok güzel. Çıtlıyor. Ses çıkartıyor. Ve osuruyor arkadaşlar. Evet. Kenara koy onu istersen şöyle. Sıradaki yeşil. Evet Bu arkadaşlar. rengi ne belli değil. Ve kenara dediğim şöyle. Şuraya. Metalik mavi mi ne? Yani gri. Mavi ve gri'nin. Metalik arkadaşlar. Bu da Meyveli. yeşilimiz. Bunu video çekmemiştik. Siyah az. Siyah. Sarıyı da ben göstereceğim. Onu Bensu yaptı. Evet. Bu Selen. Selen'le ikimiz yeşil yaptık. Bir dakika. Bunu ikimiz yaptık arkadaşlar. Bir kol. Ne yaptın? Neyse önemli değil. Önemli. Evet, zaten karıştıracağız arkadaşlar. Karıştıracağım. Şunu şöyle yaparız. Ortaya da onu koy. Yeşili. Düzenli bakayım. Bu da sarı arkadaşlar. Bunu da challenge'ımızda yapmıştık biliyorsunuz. Bu da benim slime'ım. Hadi koy. Ben su dayanamadım, parmaklıyor arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi dur bakayım, çek bir ellerini. Bu şekilde. Bunu da böyle koyalım. Ve burada da bu Bir renk dakika. kalsın. Evet. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım biraz aşağıya. Nasıl? Çekil bakayım şöyle, gölgen olmasın. Bakın arkadaşlar. Ben yine dayanamayıp parmakladı. Böyle bir slime çorbamız. Şimdi Hadi. hayır. Karıştırmadan şöyle parmakla. Biliyor. Parmakla. Arkadaşlar yapacağım. Hadi. Tamam, şimdi Şöyle. şöyle karıştıralım. Evet. Ay arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi hadi. En sevdiğim yer. Dur. Niye en çok yine hep sen alıyor? En çok mu aldım ben su vallahi? Hiç kusura bakma, veremem. Azıcık ya. Hayır ya. Bana en çok yeşil gelmiş. Bana bütün renkler geldi. Bir içinde saç var bunun. Kılı. Neyse önemli değil. Şimdi şunu. Hiç önemli değil mi ya? Yani temizleriz, ne olacak? Ay arkadaşlar, kamerayı Bu kadar büyük slime temizlemek biraz zor. Arkadaşlar bakın. Sen bunu böyle mi yapıyordun? Böyle yapıyordun. O şekil nasıl oluyor? Çok... Ha, Ne tamam. yapıyor? Şöyle yapıyorum ya. Sonra Biraz kaysanıyorum. bak bakayım bir yanına. Bak bakayım bir bana. Bak bir. Bir bacağımla oturuyorum. Ha, bu bir bacak değil mi? Diğeri nerede? Burada. Bak o bacak da şu kadarcık yerde duruyor. Oo. Çok büyük oldu arkadaşlar. Ve bunun rengi yeşile döndü, evet. İnanılmaz. Bu hala metalik ama yeşile karışınca birazcık daha açıldı. Çok hoş oldu. Birleştirelim mi? Hadi. Koy ortaya. Sonra aç yine... onu. Oh, koptu. Dur o kadar fazla açtım çocuğum. Arkadaşlar bakın, renk farkı bu. Karıştırmadı hiçbir şey. Yapmadı. Renk farkı bu arkadaşlar. Hangi renk daha güzel? Şu renk çok hoşuma gitti benim. Ha. Sen bunu parmakla, ben onu parmaklayayım. Çok hoş değil mi? Hadi tut, şimdi şöyle yapacağız. Kalk şuradan. Ha. Kaldır. Arkadaş. Ya yapamadım. Hep böyle yapıyor. Elimden alıyor. Bunu ben istiyorum. Evet arkadaşlar. Gri ve yeşil. Yani çok hoş metalik. görünmüyor mu? Evet. Asker yeşil gibi. Hak etti. Ha. Askerlerimizi seviyoruz canım. Onlar için slime yaptık burada. Asker gerçekten çok hoş oldu rengi ama. Burada bunu ben yaptım. Saat kaç Selen? Bilmiyorum. Ben yine parmakladım.
Biliyorsunuz arkadaşlar Bergama'ya gidecek gibiyiz. Ama gideriz büyük bir ihtimal. Evet çünkü yemek yerken Gülser teyzem yani Bensu'nun annesi Bensu'ya demiş ki karnını güzelce doyur demiş. Yani böyle deyince zaten biz bir yere gidiyoruz. Evet. Orada çama gideceğiz arkadaşlar. Orada çam ne açılmış? Luna Park. Akhisar'ın da açılmış arkadaşlar. Açılmış mı? Akhisar'ın Cuma gününe açılmış. Ne yapıyor? Saçı ayıkladım. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumunuzu ayarlayın. Hadi bitiş sen yap.